Amigos, recuerden que aquí en Casa Myers manejamos la marca Mikkels. Aquí les estoy presentando los cables pasacorrientes. Manejamos calibre 4, calibre 8 y calibre 10. Recuerden que son muy prácticos para esta temporada de frío. Y aquí mismo también les presento nuestras aspiradoras 12 volts, muy práctica para traerla en el auto, ahí cuando se nos cae algo, aprovechar. Les estamos presentando aquí un multiplicador de torque. Este nos ayuda para toda la flotilla de camiones, muy práctico también.